Nyob zoo nawb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus na. Zoo siab kawg nkaus li uas hnub no kuv qe tau lub sij hawm rov qab los ntsib peb sawv daws nyob rau saum YouTube lossis nyob rau saum huab saum cua ntawm no thiab na. Ces hnub no kuv yuav los mus tham txog ntawm tus tub uas hu muaj lub npe hu tias Vwj Xeem Vaj ntawm no dua na yom, es nws mus ua tub rog es nws ploj ntawd dua na. Ces kuv yuav los mus tham txog ntawm nws saib nws tua lawm los tseem ciaj na yom. Ces lawv hais tias tua lawm no na yom, ces lawv hais tias tua lawm no ces thov caw nej npaj siab saib thiab npaj siab mloog thaum pib mus txog thaum xaus na yom. Ces ib pliag kuv yuav muab tham thiab kuv yuav muab tso rau nej sawv daws tau saib na, thiab kuv yuav qhia rau nej paub hais tias nws tua lawm los tsis tau tua thiab nrhiav tau lawm los nrhiav tsis tau na yom. Tiam sis ua ntej ntawm no no ces kuv xav thov kev pab me ntsis ntawm nej sawv daws txhua leej txhua tus, cov uas nyob rau sab teb chaws tim ub lossis nyob rau sab teb chaws tim no na yom. Ces kuv xav thov kev pab los ntawm nej na yom. Ces kuv yawm yij tus me tub mus tua rau ib tug me nyuam na yom, kuv yawm yij tus me tub tua rau ib tug me nyuam uas sab kawg nkaus li uas coj mus kho paub nyiaj coob kawg nkaus li. Kuv xav kom nej sawv daws nej ho pab hlub thiab na yom, ho pab hlub ho pab dej siab mus rau kuv yawm yij kom kuv yawm yij mus kho tus me tub ntawd thiab na yom. Ces kuv yawm yij tus me tub ces hnub nyoog ces ntshai muaj li uas 10 xyoo 11 xyoo ntawd xwb, ho tus me tub uas kuv yawm yij tus me tub tua raws ntawd ces hnub nyoog ntshai muaj li uas 8 xyoo lossis 9 xyoo ntawd xwb yom. Ces tsis yog txhov txwm na, tsis yog txhov txwm tua ces nyob tsev ces kov rab phom ntawd muab los kho kov no ces ho rab phom ntawd ho nrov ces ho mus raws tus me tub ntawd sab kawg nkaus li ces muab coj mus kho rau nram lub nroog Haj Nuaj uas nyob rau ntawm peb teb chaws Nyab Laj lub nroog loj kawg nkaus nyob rau ntawm nram nroog Haj Nuaj na yom. Ces mus kho ces paub nyiaj coob kawg nkaus li na. Ces ho tsis muaj ntawv kho mob thiab no ces coj mus kho no ces lawv nyuam qhuav mus txog ntua xwb na yom, nyuam qhuav mus txog ntua ib pliag ntshis lawv nyuam qhuav ua kiag ob daim ntawv xwb ces twb poob li uas 12 lab lawm na yom, twb poob li uas 12 lab lossis yog 12 caum nyiaj Nyab Laj li ntawd lawm. Ces poob nyiaj coob kawg nkaus li na yom, nyuam qhuav mus txog ntua xwb ces poob coob npaum li ntawd ces tsis paub hais tias tseem yuav poob coob npaum li cas ntxiv thiab. Ces peb muaj ob peb tus nyob rau ntawm peb lub zos ntawm no uas yav tas los ib ob xyoo no ces lawv mus kho ces twb poob li 100 lab lawm, twb poob li 100 lab lawm ces kuv yawm yij tus me tub ntawd nws mus tua rau ib tug me nyuam ntawd no ces ntshai yuav poob nyiaj coob heev li na. Yog li ntawd kuv thiaj xav thov kom nej sawv daws ho pab dej siab pab me ntsis nyiaj txiag mus rau ntawm kuv tus yawm yij coj mus kho tus me tub uas kuv tus yawm yij tus me tub ntawd nws tua raws na yom. Kuv tus yawm yij tus tub tua raws ib tug me nyuam tub uas muaj hnub nyoog muaj li uas 8 9 xyoo ntawd ces kuv tus yawm yij tus me tub ces muaj li uas 10 xyoo lossis 11 xyoo tej ces ho tua raws tus me tub ntawd no ces yog ib qho uas poob nyiaj coob kawg nkaus li ces lawv tab tom coj mus kho rau nram nroog lawm ces kuv xav thov hais rau cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, cov uas nyob rau saum huab saum cua lossis cov uas nyob rau sab teb chaws tim ub lossis teb chaws tim no, nej sawv daws pom no ces nej ho muab chia sẻ lossis muab share mus, yog tias leej twg ho muaj dej siab xav pab no los ho pab dej siab rau kuv tus yawm yij mus kho kom tau tus me tub ntawd thiab ne yom. Vim hais tias kuv tus yawm yij ces yog ib tug neeg uas txom txom nyem thiab kuv yawm yij thiab kuv me muam ntawd ces yog ib tug neeg uas txom txom nyem li ces lawv niaj hnub mus khwv noj khwv haus xwb. Ces kuv tus yawm yij tus me tub ho ua ib rab phom raws tus me tub ntawd no ces lawv coj mus rau ntawm peb lub xaiv no no ces lawv kho tsis tau ces yuav coj mus rau nram nroog nram qhov chaw loj nyob rau ntawm peb teb chaws Nyab Laj lub nroog Haj Nuaj no ces lawv coj mus rau nrad no ces yuav poob nyiaj coob kawg nkaus li os, ntshai yuav poob li 100 lab lossis puas ntau lab tej kuv tsis paub thiab. Ces lawv nyuam qhuav mus txog ntua na, lawv nyuam qhuav mus txog ntua xwb ces twb poob li uas 12 lab lawm yom. Mus txog ntua ib pliag ntshis uas muaj li 1 xuab moos lossis twb tsis muaj 1 xuab moos, nyuam qhuav ua kiag ob daim ntawv xwb ces twb poob li uas 12 lab lawm ces tsis paub hais tias tseem yuav poob coob npaum li cas ntxiv thiab ces thov kom nej sawv daws pab muab share mus lossis muab chia sẻ mus saib puas muaj leej twg ho pab tau me ntsis nyiaj txiag mus rau kuv yawm yij mus kho tus me tub ntawd thiab ne yom. Ces kuv muaj lus ua tsaug rau nej sawv daws txhua leej txhua tus na. Ces ntxiv ntawm no mus no ces kuv yuav mus tham txog ntawm uas tus tub Vwj Xeem Vaj ntawd saib nws tua lawm los tsis tau na yom. Ces kuv yuav mus tham txog ntawm tus tub uas hu hais tias Vwj Xeem Vaj no no ces txawm tias kuv tham qhov twg tsis yog thiab tham tsis tau zoo no los thov nej sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv thiab ne yom. Ces hais txog ntawm tus tub uas muaj lub npe hu tias Vwj Xeem Vaj uas nyob rau ntawm Nyab Laj qaum teb ntawm no no ces raws li xov xwm tshaj tawm ces lawv hais tias tua lawm no ne yom, tua 100% lawm no thiab cov uas kwv neeb kwv yees uas lawv mus ua neeb mus saib neeb tej los lawv yeej hais tias ntshai tua lawm. Ho lawv muaj ib txhia los lawv yeej hais tias yog tua 100% lawm tiam sis lawv tsis kav qhia tawm, qhia tawm ces tsam ho tub ceev xwm ho mus nrhiav thiab no ces lawv tsis kav qhia tawm no yom. Tiam sis qhov ntawm no ces kuv kuj tsis paub thiab ne yom, ces kuj tsis muaj leej twg paub hais tias 100% hais tias yog tua lawm yom, tiam sis lawv tshaj xov xwm tawm ib txhia hais tias yog tua 100% lawm no yom. Tiam sis kuj tsis muaj leej twg pom kiag hais tias yog tua lawm no ne yom, tsis muaj leej twg pom kiag hais tias yog tua lawm no. Ces cov uas ua neeb ua yeeg los lawv kuj hais tias ntshai tua lawm, ho lawv cov uas tshaj xov xwm los lawv hais tias tua 100% lawm, tiam sis qhov ntawm no ces kuj tsis muaj leej twg paub tseeb hais tias tua lawm los tsis tau ne yom. Vim hais tias kwv neeb kwv yees los yus kuj tsis ntseeg kom tas tas hais tias yuav paub thiab tsis paub yom, thiab lawv cov uas pheej tshaj xov xwm los lawv hais tias tua lawm no los yus kuj ntseeg tsis tau thiab ne yom. Yog hais tias tsis pom kiag ntawm yus lub qhov muag hais tias tua no ces txawm hais tias lawv yuav hais npaum li cas los peb kuj ntseeg tsis tau hais tias 100% uas tua lawm los tsis tau ne yom. Ces tam sim no kuv yuav muab me ntsis qhov uas tus tub Vwj Xeem Vaj ntawm no nws niam thiab nws txiv cov lus uas tham txog tus me tub ntawm no uas thaum uas nws niam thiab nws txiv mus nrhiav nws nyob rau nram nroog tso rau peb sawv daws saib tag tso kuv mam li rov qab nrog peb tham dua na yom. Vim hais tias tham ntev tham ntau los tsuas tham qhov qub xwb ces kuv muab tso rau peb sawv daws saib tag tso kuv mam li rov qab ntsib peb sawv daws dua na. Peb mus txog li nrad mas peb sib yav sawv ntxov mas lawv cov hlob lawv thiaj tuaj tos peb mus mas peb mus nyob nyob tab pom kev. Peb thiaj mus nrog lawv hais lus me ntsis mas lawv hais tsis muaj hauv paus tsis muaj hauv ntsis li. Mas peb mus nrhiav, peb mus mas yuav nrhiav no los lawv kuj tsis kheev nrhiav. Mas peb mus nrog lawv hais hais me ntsis lus tes lawv piav peb tus me nyuam hais tias niam mus nkab thaum kaum ob si mus txog ob si es nkab ob leeg nkab ib ka, ob leeg nkab ib ka no ne mas lawv tias no nws nkab li ko mas nws twb, nws los thais khaub ncaws tsis thais tab sis thaum nws thais no mas nws hnav nws cev khaub ncaws ntsuab muaj xauj ko mus thais no, mus nkab no ne. Ho thaum lawv twb ho tsis hnov los thais khaub ncaws mas twb ho los thais ib ce khaub ncaws txaib mas mus sawv ntawm nyas vem xees xwb, sawv sawv ntawd mas cia tsis pom lawm. Tab qhov no mas tsis yog leej twg hais, qhov no mas yog ib tug me nyuam tub Hmoob hais. Mas peb thiaj hu tus nyuam tub Hmoob no los noog mas tus nyuam tub Hmoob no tias nws tsis yog nrog kuv tus me Vwj nkab ib ka thiab nws hnov tus nyuam Paj Yib nrog no kuv tus me Vwj nkab ib ka no hais li tso nws thiab xwb, hais li no thiaj mus hu cov nyuam Paj Yib los mas cov nyuam Paj Yib piav yeej tsis muaj hauv paus tsis muaj hauv ntsis li mas peb mus noog li zaug li no mus xyuas puas pom peb tus me nyuam xwb. Hais no mas kuv quaj quaj mas kuv tus txiv laus thiab kuv tus vauv nkawd hais tias ua li nws niaj quaj quaj, ua li nej cov no hauv no nej puas kheev nws niaj mus xauj nws lub txaj lub chaw pw. Hais no mas kuv mus txog mas kuv tias lawv hais tias lub txaj lub no mas kuv mus xauj mas tshuav nws ib lub kaus mom teev thiab nws lub kaus mom koom av ko xwb mas kuv tias yog li kuv tus me nyuam tej khaub ncaws ne yeej tsis muaj khaub ncaws los cas. Hais no mas ib tug niam sua hu ua Suab no mas thiaj mus nqa tau kuv tus me nyuam cov khaub ncaws tom qhov chaw lawv twb coj mus ntsug tag me paj me le, me paj me vij tsaj tej yam twg mas coj mus ntsug tag du lug mas nyuam qhuav tau ib ob hnub, ob hnub xwb mas lawv twb muab kuv tus me nyuam tej khaub ncaws cia du lug mas lawv thiaj muab coj los mas kuv thiaj tshawb kuv tus me nyuam tej khaub ncaws mas lub me lua los kuj nyob, lub me lua me me quav lub me qab ntim mos no kuj nyob, tej me yam twg yeej nyob tag huv du lug mas tsuas yog hnav ib ce khaub ncaws thiab rau ib txhais khau kom kuj nkaus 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 xwb. Mas txhua me phuaj txhua muag me khaub ncaws ntev me khaub ncaws luv yeej nyob huv huv. Mas kuv tus vauv thiaj thaij ib qho, thiaj kuaj ib qho hais tias no nqa coj los seb no mas no ob tug no npawg dawm no muab kuv tus vauv thawb cia thawb tuag mas kuv tus vauv tias nws tsis hais tias txhob muab kuv kuaj tooj maj, tsis muaj vaj huam kuaj tooj maj. Hais no mas kuv tus vauv npau taws, kuv tus vauv tias tsis yog kuaj tooj maj, qhov no nws txiv mob mob pem tsev tsis tshee yuav tuag tiag tiag, nws txiv quaj quaj, kuaj qhov no mus tso nws txiv seb xwb. Hais no mas kuv tshawb tej khaub ncaws tag du lug mas lawv yeej tsis pub nqa ib qho me me quav los mas lawv yeej tsis kheev nqa kiag kiag li mas kuv thiaj los tsev. Mas zaum ob mas yawg laus wb thiaj mus thiab, hnub tom qab tsaus ntuj, hnub xiab 10 yav tsaus ntuj mas peb mam li mus thiab. Yav tsaus ntuj mas peb mam li mus mas kuj thov tau cov niag kwv tij neej tsa niam txiv yug cov txheeb ze hauv zej zog no mus thiab. Mas mus mas peb mus kuj mus ib lub tsheb kav no tias 28 tsuv no mas peb mus tau muaj ntshe 20 ntau tus, Hmoob hais li 30 tus nyob tab tsis tau, tsis muaj 30 tus, ntshe 20 ntau tus xwb mas. Ntshe xiab 10, 11 los, 11 lub xya hli mas peb mus mas lias peb sawv kev ntawm no mus mas ntshe 5 sij los 6 sij ua, 5 sij mas peb sawv kev ntawm no mus mas peb kuj mus mas peb mus zoo xwb, peb nqa me tog pas tej me ib yam li hu hu txha kws no tej peb yuav mus yos peb tus me nyuam yuav mus vos tej pas dej no mas peb kuj tu tau tag mas lawv ib tug ho lawv cov hauj xav thiab lawv cov tom hiaj los mas lawv kuj lawv lub tsheb me. Mas peb cov niam txiv yug peb kuj nqa no thiaj me, peb yeej txoj txoj nyiaj yeej txais nyiaj txais txiaj mus xwb mas peb ntim peb ib co dej kas tsib lib tej, peb qhwv ib co mov txoj puab tej huv mas peb mus txog, peb mus mas no lawv cov lawv cia cuj peb lub xu npiaj xu tsheb mas Peb mus txog pub nram Maiv Xaws mas yuav txog Xeev Las, dhau Xeev Las mas lawv hu diaj tuaj tias no yog peb lub tsheb txeeb lawv ib tug khaib hais no mas tus tswv tsheb tias peb tsis tau txeeb lawv khaib, peb tsuas yog tuaj mus nrhiav me tub me nyuam xwb, peb tsis tau txeeb lawv khaib hais no mas txog dhau Xeev Las puag nram, txog nram Maiv Xaws mas tias kom peb lub tsheb rov qab no. Peb lub tsheb mus mas lawv yeej npauv tau no zau thoov tij no teej lawm, no cov zau thoov tes tsheb tij teej lawm khuav peb lub tsheb yeej mus tsis tau li, txawm mus kuj yeej yuav no mus tsis tau, mus kuj yuav txhaum, tsis mus kuj yuav txhaum hais no mas ob tug hauv hais kiag ib yam li ntawd mas ob tug hauv zos no lem kiag tsheb rov qab los mas ob tug hauv zos no tseem hu kiag diam rau kuv mas kuv thiaj npau npau taws kuv tias ua cas nej siab tsis zoo kiag kiag na, nej ntsia ntsoov kuv, kuv tus me nyuam ploj lawm tiag tiag. Kuv mus kuv twb tsis yog mus vim fam lawv lub nyam tsuag ko, kuv kuj paub paub kev paub cai, kuv tsis mus vim fam. Kuv mus nrhiav kuv tus me nyuam seb yog tuag los ciaj lawm thiaj paub qhov tseeb xwb. Cas nej tseem muab kuv lub tsheb huam laim, nej siab tsis zoo. Kuv xav tau zoo li nej tes kuv tsis tau, nej xav tau phem li kuv tes nej yeej tau sai xwb. Kuv yeej quaj quaj kuv cem kawg li hauv lub tsheb thiab tiag. Es kuv rov qab ntiav dua ib lub lawm os, kuv rov qab ntiav dua ib lub xe khaib tab xi mus thiab os, mas mus tau li kuv tus txiv wb niam txiv thiab, mus tau li kuv tus niam tais laus ntawm no thiab, peb peb tug lawm thiab mus tau kuv tus hlob hu ua Hlob Zoov Vwj no thiab, mus tau kuv ib tug tub hu ua Cuaj Xyooj thiab, no mus tau no kuv tus yawm txiv Xaiv Qhua thiab, thiab mus tau ib tug hu ua yawg hlob dab laug Faiv Tsu. Peb mus tau xya tus li no mus nrad, peb kuj mus nrog lawv hais lus mas lawv hais los cov lus mas tsis sib khawb nkaus li, tsis khawb li cov ua ntej. Cov ua ntej los no mas lawv hais lawv ib yam lawm. Cov ua ntej mas lawv hais tias lawv tsis hais txog kuv tus me nyuam tias no kuv tus me nyuam no, lawv hais tias kuv tus me nyuam nkab no mas nkab thaum 12 sis mus txog 2 sis, tab sis mas tus yawg ntawd hais rau kuv tus me nyuam mas nws tsaug tsaug zog, nws muaj ntsis sawv ntsug mas nws muaj ntsis ncaim dab ntub mas tus yawg ntawd hais tias kom hais ib zaug Vwj tsis teb, hais zaug ob mas Vwj kuj tsis teb. Hais no mas tsis paub xyov nws ua phem los ua zoo rau kuv tus nyuam. Tab kuj mus hu tag nrho lawv cov nyuam ko los noog thiab los noog tag nrho mas, noog mas tsis muaj hauv paus tsis muaj hauv ntsis li, mas kuj hu ib yam ib tug hais ib yam ib tug hais ib yam li. Ho no thiaj li hais rau kuv tus yawg ko thiaj hais mas kuv tus me nyuam muab lub tiab no coj los ntsaws li no hauv lub plab, kom su su li no mas, no tus yawg thawj pom mas ntshe yog kuv tus me nyuam txawm khiav thiab txawm tuag los ntshe nws txaj muag nws tuag nws xwb. Hais li no ne, hais lub tiab na mas kuv tias peb hais tias yog li tiab Hmoob los yog tiab dab tsi, hais no mas hais tias ib lub tiab xwb, ib lub tiab. Hais no mas thiaj nug tias yog cas lub tiab no cas peb tus me nyuam yog tsis txim txiaj mus deev hluas nkauj cas muaj lub tiab los yog peb vaj tse muaj lub tiab, hais no mas peb tias peb tsis tau muaj lub tiab li ko. No yog lub tiab ko mas peb tus nyuam kuj tsis tau deev hluas nkauj, kuj tsis muaj hluas nkauj, kuj tsis tau deev hluas nkauj ne. Nws hauv liam tim mus theb nws kuj deev tsis tau hluas nkauj, nws yeej tsis muaj ib tug hluas nkauj, peb hais li rau mas. No kuv tsis paub lus Nyab Laj tab lawv hais kuv kuj paub ne, kuv hais tsis tau lus rau lawv tab lawv hais kuv kuj paub. Mas no nws hais tias yog ua li no mas, ua li no mas yog nws tus yawg thawj pom mas ntshe nws txaj muag mas nws tuag los nws kuj tuag nws kev txaj muag xwb. Nws txaj muag nws khiav nws mus tuag xwb. Tus yawg ko hnub ko mas nws ho qheb li ko ne, zaum ob peb mus na. Mas peb cov niam txiv yug sawv daws kuj mus li xya tus ko mas peb mus mas dab laug Faiv Tsu lawv kuj mus nrog hais hais thiab. Mas kuj hais hais tsis muaj paus tsis muaj ntsis, lawv kom kuv hais tias kom lawv muab sau tseg lawv kuj tsis kam sau. Pom mas kuv tus tub hu Cuaj Xyooj no thiab yuam cov leev mus khawb thaj av tshiab tshiab. Yuam khawb tas mas ib tug kuv tseem tsis nco ntsia tus ntawd na tseem nqa kiag lub tiab tuaj. Mas hais tias lub tiab ko no mas lawv tsis yog lawv lub tiab no, tab ib chim mas lawv ho nyam tias yog lawv lub tiab so phom thiab. Lawv tsis muaj tiab tab cas tus nyuam ho mus muaj ib lub tiab. Hais no mas ib chim mas peb tias yog li peb tus nyuam tsis muaj tiab ne, yeej tsis muaj hluas nkauj nyob twg tsis muaj tiab. Hais no mas ib chim mas nws tus yawg no nws ho hais tias yog li nej tsis muaj tiab no mas ib chim nws ho nyam tias lub tiab no yog lawv lub tiab no so phom. Hais li no mas no thiaj nqa tuaj tso tom qhov chaw nyag vem xi sab tod mas kuv thiaj muab nthuav kiag mas lub tiab ko mas tsis yog tiab so phom na dab laug lawm. Lub tiab mas tiab tshiab, lawv tso ib lub hnab xaiv npoov tshiab tshiab. Mas kuv thiaj muab nthuav mas lub tiab ko yeej tsis los dab tsi, yeej tsis qis neeg dab tsi, lub tiab mas tiab Nyab Laj, ib lub tiab Nyab Laj liab. Mas no nws ib yam tiab khub saum no mus mas hauv no mas muaj ntsis ua ua ntaub vij tsam. Mas yog lub tiab ko mas tiab tshiab, tiab Hmoob laus lub tiab loj loj tiab Hmoob laus xwb. Tab cas mas kuv thiaj xav noog hais tias yog li lawv lub nyag tsuag ko es yog li so tej phom cuab yeej no yog lawv yeej muab pob tiab poj niam los so es los yog no lawv ho muab zab tus dab tsi so no kuv xav noog meej kom tseeb rau qhov no ne. Ces kuv twb muab tso rau nej sawv daws mloog tas lawm na yom. Ces kuv tsuas los ntsib peb sawv daws li no xwb vim tias tham ntev los tsuas tham cov qub xwb thiab lawv twb muab tso coob coob thiab lawv twb muab tham rau nej sawv daws mloog tas lawm ces kuv tsuas los tham me me li no pub rau peb sawv daws mloog xwb. Yog hais tias muaj sij hawm no ces peb mam li rov qab sib ntsib dua na.